Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluguna. Tapa hohom ma tapuk kama adorang sota mulai ibadah perjolo mahita martangyang mahita. Amin. Marede hita sabuk kede nomor 215 sada sa rodia tulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia, na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon, patubegeon hatai, pasar hamu mai, rodi ujung ni tanoon dok hamu ma. Nunga di pelua jahuba na posona si Jakob, marulup-ulup tu de batama ho alesat dok tanoon. Edeon hamu mahamuliaon ni guarna, marmulia bain hamu puji-pujian na. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatulusan, holan ala asini roham sabindo, ubahen natarbain hami marpungu di jolom, marsadani roha martangyang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam,
Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonon mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon parbinotoa dihasitongan mi, doho dihanguluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta di bagasan sadarion imana tersurat di buku Evangelium Matius bidu 21 ayat 22 songonon ma hatana disi ai jalo on muna do saluhu nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu songonima sahatna atong rak mangidugugu mahita tuadupan ni debata ali Tuhan debata sai pargugui mangulahon na hobartu patik ni amin. Mare dehita. Tato potima dosa tanagudangi tuado panni debata
martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo kami di jolom martangiang Tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asini roham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalasyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot Tuhan sesani akka dosata. Roma hamu tuahu, asa manguli tordimuna ninna Tuhan Jahuba. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap, bortardo bahenokku, songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mare dehita. Turpuk epistel di mingguta di bagasa sederion ima songon patujulo ni jamita di hita. Imana tarsurat di buku ulau ni apostel. Bidu saplonom mamuka sian ayat 10 sia sahat rodi ayat 34 marsika soring mahita majaha. Alai dung diida iduk somang nai naso adong be panganon pangomoan sihirumon sian paropuani ditakup nasida ma si Paulus dohot si Silas disarak ma tuonan tujulu ni akka pangarajai. Diberitahu doa naso jadi jalo on manang ihutonon nami ay halak romdo hami. Jadi dung liling dilisingi di dabuma nasida tuhurungan di dokkom ma si jaga hurungani mangaramoti nasida situtu. Alai marayak tonga borong ini martangiang ma si Paulus doho si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akka natar hurungi. Gabe tersunggul ma si jaga hurungani, jaladung diida talak do hape akka pitu ni hurungani, disitak ma podangna, naing manikot, ay diripu naung maporus akka na tarhurungi.
Jadi dipangido ma palito, dungi marlojong maibana tu bagasan, manukap tu joloni si Paulus do si Silas, uhut akka dut. Jadi didok nasidama, haporsiai ma Tuhan Yesus, asa maluaho dohot isini bagasmi. Jadi maningor dialak manasida borong ini, diburi ma bogas ni lising-lisingi, dungi pitor terdiri ma ibana, rodi sude nasida nasaripe, rap mahitaria do tolu pelopat. Ditogihon manasida tu bagasan, di bawah sama dungi lasma rohana dot sude isini bagasna ala naung porsea ibana di debata ido sahatna martua do akan atu mangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari dehita. Taha tidak kumaha porsiau tai, songon nahina tidak kuni dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatudusan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, ima natinubuhon di si Maria, na gabe-gabeya siaton di parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia
Huria hatopan ala Kristen akan abadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihataina madok. Mulak mangolu do sogot daging halak na umate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigi mahede puji-pujian na sinuarahon ni punguan inahanna laos diudutian non sian ama huria.
Kabigima titing doa akan masa di minggu ta nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut ihut ma titing nama ragam di Minggu 25 Mei 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu rogate lapatana maratangiang. Dengan topik Minggu manangyakon hasonangan di huta. 2. Kelompok Kor Tuari Minggu sada Juni 2025. Pukul pitu tolupulu ina Kamis ama Jeriko NHKBP. Pukul 10 ina Hana ina Esther ama Salom. Pukul 10 pitu ina Deborah ama Huria dohot remaja. Tolu ibadah Minggu pukul pitu tolupulu di tanggal 1 Juni 2025 nanengro hita memake bahasa Indonesia. 4. Persembahan pujian di hari Minggu sadarion di patupa naposo bulung ni huriatado persembahan pujian dalam nasida laho pasikopon hahurangan dana retreat nasida di patupa mai di lantai sada di pintu masuk gereja dung sipul kebaktian Minggu. 5. Amplop resot di hari Minggu sadarion patupaut tado papungu pelean amplop resot tapatupa mai di pelean na paduahon. Onom rapot panitia pembangunan di hari Senin 26 Mei 2025 di Patupado rapat panitia pembangunan ni Huriata pingnangi doma tusude panitia pembangunan asaro mandohotisa mulai pukul 10 siawip di gereja lantai sada. 7. Partangyangan sektor Selasa 27 Mei 2025 Korintus of Judea di keluarga P Tambunan Borusitorus, Kanaan di keluarga P Sinaga calon situa SI Boru Tumanggor, Efesus keluarga JT Siahaan Boru Siagian, Galatia keluarga S Sihombing Boru Gultom, Filipi keluarga J Hutasoit Boru Pardede, Philadelphia keluarga F Simanjuntak Boru Ginting. Rabu 20 Mei 2025 Sektor Sion keluarga P Barimbing Boru Tumorang sekaligus Mangapuli, Betania keluarga FE Sinaga Boru Simanjuntak, Roma keluarga Hasitompul Boru Sihombing, Nasaret keluarga Nyonya Nainggolan Boru Simanjuntak, Kolose keluarga DJ Simamora Boru Purba sekaligus Mangapuli, Bethlehem keluarga El Siburian Boru Pasaribu. Walu pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus di hari Kamis 20 Mei 2025 tapatupado kebaktian pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus tolu sesi ima pukul pitu tolupulu pukul 10 dohot 10 pituip jala kebaktian sekolah minggu masuk pukul pitu tolu puluh wib. Kelompok Kortu tanggal 20 Mei 2025 pitu tolu puluh ina Kamis ama Huria ama Jeriko. Pukul 10 ina Hana ina Deborah ina Esther ama Salom. Pukul 10 pitu gabungan Rena. Sia amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 naneng roon patupaut tama pelean amplop pembangunan 10 pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 1 Juni naneng roon patupaun ni Huriat tado pasahat ulos turuas ni Huria nama rumur 70 tahun ima Inang Esma Riyama Silitonga marumur 80 tahun sian sektor Filipi. Inang Ruslina Boru Nainggolan marumur 70 tahun sian sektor Nasaret. 10 sada titing marbagas titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan sari peon ma
Martahan Muara Tagor Sinurat, anak nihalak amata, Maresen Sinurat nahinan, tubuh nihalak inata, Doriana Borusitorus nahinan, alamat Jalan Cendrawasih Sada, Blok B2 nomor Sada B, RT 04 RW 14, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Oroana, Parida Basa Uliarta Boru Situmorang, Boru nihalak amata, Situa Jabarlas Situmorang nahinan, tubuh nihalak inata, Erika Boru Sinaga. Alamat Jalan Pulau Kalimantan Sada nomor onom, Perumnas Tolu Bekasi, Huria HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar Bekasi Timur. Tarpasu-pasu di HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar, hari Jumat 30 Mei 2025. 12 Torop Niruas Namandohoti Parmingguon tanggal 10 Mei 2025, godangna 800 sia 10 tolu halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 50 sada halak, ulang tahun pernikahan walu keluarga. Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan. Periode 26 Mei 1 sada Juni 2025. Hatani debata napasiko penlasni rohamuna tarsurat di Jesayas 40 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu setok tong doahu, jala rodi na ubanon sayahu do mangusung hamu. Ahu do mabahesa na sailaon, ahu do mangopa, ahu do mangabing, jala ahu paluahon nuaing. Saplopat pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Mingguon. 10 tolu kepala keluarga, godangna Rp2.575.000. Sap 5 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di Bagasan Mingguon. 10 sada kepala keluarga, godangna Rp2.625.000. Mau lihat tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial saha tu bulan Mei 2025. Tuakan aso pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato saganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Keuangan Huria. Huria 14.610.650 rupiah. Pembangunan 1.310.075 rupiah. Sentralisasi 8.115.775 rupiah. Punguma saluhutna 24.846.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni ma titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tongani huriata sai di pasu-pasu tuhata ma peleani bahen sangap di goarna. Tapi gema ede puji-pujian nasin oraon ni kor NHKBP.
Maredde hita uhut papung pengalian sadaa dohot sadabi. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Huriani Tuhatta tatangihon mahatani debata turpuk jamita di minggu sadarion, minggu rogate na tersurat di Jeremia bidu 20 sia ayat pitu sahatu ayat 14. Tapi hutiut mahamunaka damang dainang nang naposobulung songonom ma hatani Tuhatta tersurat di si.
Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangamuna nahubaheni. Jala tangyakon hamuna sidatu Jahoba. Ai molo marhasonangan hutai. Marhasonangan ma dohot hamu. Songonod dohatani Jahoba sebaot debatani Israel. Unang olo hamu paoto-oto onni panurirang muna. Manang pangaruding akka na ditonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na ni ipi muna. Ai si paoto-oto do na sinurirakon na sida tu hamu marhite-hite guarhu. Dangau marsuru na sida ninna Jahoba. Ai songonod dohatan ni Jahoba. Molo dunggok na 70 tahun di Babel. Batakku mahamu dohot pasitokon tu hamu baga-bagakku na denggani. Asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Ainung ngatakas huboto sakap akka na husakapi taringot tu hamu ninna Jahoba. Sakap hasonangat dotahe dada tu hamagoan. Asa ahu mangalehot tu hamu ujung na hina lunguton muna. Jadi pajujo muna maahu huhut lau hamu martangi yang tuau gabe tangi honok kumahamu. Jala luluam muna maahu laos jupang hamu molo tung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maahu ninna Jahoba. Jala mulak bahenokku akka na terbuang sian hamu. Jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu. Dohot sian saluhut inganan ha abbolongam muna na sailaon na hubaini ninna Jahoba. Jala mulak hamu buanokku tu inganan ha borhatan munahian laho terbuang. Ido sahatna. Hamunak kadamang dok dainang ta prisihima turpuk tau jolo jumolo masian dua sisi nasai masa di bagasang nguluta. Dia mai ima antara harapan dohot kenyataan. Antara ekspektasi dan realita. Odo jupang di bagasang nguluta. Sian segi harapan sudedo zolma makirim manang berharap lam tudenggan nanguluna. Ido tayak kainang? Ido pasti do sude zolma berharap lam denggan nguluna. Jala ido filosofi di hitahalak Batak. Gabe na niula sinur pinahan horas nang zolma. Pekerjaan-pekerjaan kita boleh berjalan dengan baik. Alayak kadamang dok dainang molo masuk hitat sian pidda sian ekspektasi tu kenyataan disomma si pata mabaik kita gabe kehilangan hal name motivasi hita ringgas mangulau-laun. Saya tagogo do mangula, saya tagogo do matsari sude nasa potensi di dirita na secara fisik dot psikis tabay do niya patupaho nak kaulaw niya lay. Tagamon say adong do na mga bati hiras niroha mulaw-laon. Akan banyak hal yang bisa mematahkan kita untuk bersemangat bekerja. Akka dia maya manginang adong do yalan yak kaparsahiton. Gabe moro do semangat lahu mulaw-laon. Boy do yalan yak situasi kondusif. Disude na humaliak kita gabe losok mulaw-laon. Tarjalo roha do kadamang do dainang molo gabe losok roha mulaw-laon binaan ni keadaan. Jala keadani muncul dang sia dirita. Sian kondisi na humaliak kita. Ima keadaan na suboy tauba bukan menjadi domain kita. Itu hal-hal logis. Seseorang kehilangan semangat, kehilangan motivasi oleh karena keadaan yang berada di luar dirinya yang dia tidak bisa
ubah. Akka dia mai hubajo contoh akka manginang. Molo di bona pasugi takka pangula, petani, ringgas donya mula-ulaon. Dia burjuhod do. Borhak manogok mulak botari. Alai boy do dang denggan nani ulana alanyaka cuaca. Dang dengga beari paruda do las nyari. Musim sudah tidak jelas kapan berganti. Ujung na boy gabe gale. Boy do alani denggad do diula, denggad do hasilna alai ditiki mangga di sibana. Dang adong argana. Jedang pola herak kita molo di daerah Tanah Karo, olo do akka kol, sayur kol, lahu panen, itor di bulldozer songoni. Engom marga mabuat daripada mga bolokon. Karena masalah harga. Arong do musyak kadamang do dainang ringgas do mula-ulaon. Isaranyak ka per 3-3. Arong do hita per 3-3 ison. Apala denggat do di parade hitsa ibana jam 5 pagi ipadi pos sude. Aladong di bana filosofi jangan sampai kesiangan nanti rezekimu dipatok. Nah, tarsongni marupan yali dang arong dihita ya ke. Alai saya dipaima dang raro panuhor. Pembeli tidak ada. Dia menjadi gabe-gale matong. Aka perkarejo dia ka perusahaan di kantor denggad do yang mangulau-ulaun na ibana. Alai hurang penghargaan tu na niulanai. Akhirnya boy do ibana gabe-gale mula-ulaun. Aka guru pangajari dosen denggad do yang mangajari. Alai apalah hola sada do hahurangan na pitoro do sikak mabarbar mabbain ibana gabe si sogo. Ujung na dang peduli be. Apalagi nuengo sensitifnya do masalah perlindungan anak, hak asasi manusia. Hola disonggak guru na dak danahi mulak tangis terona tua-tua na membeparang. Ise mahita na di huta sekolah, bahama malu na zului. Mau orang tikosi ba mar sekolah dilibasi guru. Torodo buti jarimu toriatuki mama cecit beti sipe margistang-gistang gue molo mula ki baunang may bereng na tua-tua molo bereng taoton inna do ala di jugul mu deh dak pola lao na tua-tua mabeparang na lao tu sekolah nuai akhirnya guru hanya sebatas mau mengajar kurikulum yang penting kurikulum ini selesai mau bagaimana anak silakan saja nanti takut ketika moralnya mau diubah, mau dibentuk. Bagalemat tong guru pangajari ngasai be asal mani ajaran. Omma amanang target to pamaretta kurikulum sada semester 2 semester omma. Manang nabuhapiak ka dana hiba, babenon. Akhirnya mereka menjadi seperti itu. Akka supir, ka driver, denggad do diulau-ulauna. Alai bodo sian naborha sahat tuna sahat dangadong panupangna. Gudang do pihak ka profesi dihitak ka manginang nasotar guaran iba ate muluh guarin no sede-sede 1 jam 2 itadang saen non alai mewakili kondisi kehidupan tasude banyak hal yang terjadi di luar diri kita yang menghalangi kita untuk bersukacita untuk bersemangat bekerja kita kehilangan semangat dan motivasi kerja nah omma kenyataan na jauh sian harapan nak kaningani Omma akka sibo ciri nama baik gabe gale. Jadi ketika kenyataan jauh dari harapan. Mulai mati akka manginang ahamai gale mahita dung gale gabe losok. Tahu napa sebelum losok? Sini rohai merek kamu. Malas. Tambah satu ya bahasa Bataknya ya. Jadi bilang sama teman-temannya, unang losok ko marguruede. Dung losok, dung malas, bahama muse. Tertai marohana mangulahon naso patut. Hatinya mulai ditawarkan untuk hal-hal yang melakukan hal-hal yang tidak sewajarnya. Saat donut tu pola pikir instan, tapi reng mah.
Dung songonya kadamang dok dainang bahamang use. Sahak matu namak kaporsiai hagogoon na asing. Sepertinya ini tidak pas, ini baru pas. Nang pemaralo tuha porsion na akka naniulanai. Jadi unang longang rohatak kamanginang zolo, molo godang zolma apala ditikion tertai rohana mangalului pangumuan na sopatut. Tertai rohana mangulaho judi online. Tertai rohani torop zolma tuaka undian-undian. Ay dihirim ina maboy menyelesaikan persoalan na. Dao may bana siya nakka prinsip-prinsip ni ha Kristenon na memelihara ha porsyaon. Ala dirazumi do akay boy menyelesaikan persoalan. Alani hatani debata di minggu tasadarion nakadamang do dainang. Sian pengalaman ni bangsa Israel na sinuraton ni panuriang Jeremia. Oma mangarahok kita tu sada pakirimon. Sada pakirimon dohot motivasi namar hapateat tu hibul niroha. Maka porsyai debata. Kesungguhan hati untuk meyakini Tuhan. Iman yang murni. Motivasi yang akan membawakan kita kepada sebuah pengharapan dan motivasi iman yang murni hanya kepada Tuhan saja. Dang tuakka na asing biakka haporsyota. Songon bangsa Israel na tongod di habuang Babel. Na sida marsitaonon. Dala takas do hatani debata di surat top panurang Jeremion mengajari na sida. Supaya merespon keadaan itu, keadaan yang sulit di pembuangan, keadaan sulit yang begitu pahit yang bukan oleh karena hal-hal dalam diri mereka sekalipun mereka itu adalah terbuang oleh karena dosa. Diajari direspon dengan baik keadaan yang kadamang do dainang. Dia main naboita putih sia turpuk tahun na perjolo ima marpakirimon di sakap nauli ini debata. Selalu berpengharapan di dalam rencana Allah yang indah. Arang do harapat tadong sakap ni debata nauli di ngulut tahun. Ini yang harus dibangun dulu manginang. Unang terpedem, jangan terlena dengan keadaan. Jangan menjadi terbiasa di dalam keadaan. Maka Yeremia memotivasi mereka untuk tidak tunduk dan tidak terlarut ke dalam penderitaan oleh karena situasi itu. Tidak larut kepada penindasan dan pembuangan di Babel. Mereka dimotivasi untuk selalu melihat bahwa Tuhan selalu memberikan sesuatu dan membangun pengharapan di dalam rencana Tuhan ke depannya. Odo nama cair gamang inang. Nah takas di surat di ayat 10 sada. Tazaha mazua manginang ayat 10 sada. Bahasa Batak doh bahasa Indonesia. Ya. Ay nunga takas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangad dotahe dada tuhamagoan asa mangalehot tuhamu ujung nahi nalungut ton muna. Bahasa Indonesia na, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Songon na tu bangsa Israeli, songon itu nang tuhita. Dang adong sakap naroa di debata taringot tungulutta. Molo tak ado piak kahamaulo dengan ditikyon, molo bergumul hita di bagasang ngulus si ganupari, taingok ma jalai kopos rohata. Dang nalaho mangago debata. Tuhan tidak sedang merencanakan yang jahat bagi kita. Daung. Sakap ni debata, saya sakap na dinggado. Bahwa rancangan Allah adalah rancangan damai sejahtera. Molo ngamago pakirimonon itormago do sude. Madus nama portibio song si maruna-punap. Alani ko dibangun do. Masih ada pengharapan, masih ada pengharapan. Sehingga dengan pengharapan itu kita melihat bahwa apa yang sedang kita alami ini bukan rencana Tuhan untuk melenyapkan atau membinasakan kita. Maka kita harus tetap berpengharapan dengan alasan bahwa Tuhan tidak sedang melenyapkan kita semua.
Sebaliknya, Tuhan sedang merencanakan kehidupan yang lebih baik bagi kita. Tuhan sedang menempa kita, menempa hidup kita menjadi umatnya yang berkualitas secara iman. Haporsiaon tu nalam torasna. Na padua namunak kadamang do dainang motivasi sian hatani libata ima martangi yang huhut mangula ora et labora. Martangi yang ima domain neko tapasahat tu debata. Molonung ngatatangyakon, berarti itu urusan siapa? Urusan Tuhan. Selanjutnya ada urusan ta mangula bekerja. Takas doi didok dia ayat pitu ya manginang. Rak majohita majaha ayat pitu ya. Bahasa Indonesia semangat majohita majahanang penga arian ate rak majohita majaya. Usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraan. Rikotihamu usahakan kesejahteraan kota. Baru napa doa? Berdoalah untuk kota ini. Tugas tado, heado tatangyakon inganat tahun harus. Jadi mulu adong manangyakon kota Depok Jawa Barat, manangyakon Indonesia, unang itu adong makritik. Ulu-bulu boleh tangyakon inna. Hape tugas tadoi. Adong dotolu tugas ni warga negara halak Kristen di Bibeltai. Dia mai parjolo membayar pajak. Unang lasro hatta molo masa pemutihan alang amarutang kendarat tadok diatta. Itu tugas iman. Molo di pamaret tapi songoni bamole ate mak. Ale unang lasro hatta saya tapai mai mah dengan pemutihan. Solat putih betul hitan non. Tugas kita membayar pajak. Napa duahon iman akan ingani mendoakan. Tatangyak kodo. Ikotangyak konot tado. 2 tahun. Tatangyakon pamaret tatta. Sudema ikut tatangyakon. Dungina patuluhon tugas ni warga negara halak Kristen tubang tu pamaret tanah mai. Memberikan kontribusi pemikiran. Molo kaula muda boido unjuk rasa alayunang demonstrasi anarkis. Itu sebagai penyampaian aspirasi. Boido alayunang gaor unang sapi manigai. Boido marhiti media sosial alay tapasah may di bagasan nadinggan unang palealeaho sotong gabi tersanduk kita notu undang-undang ITE ate. Itu tugas ta. Jadi molo didok si Jeremia tangya ko kamu hutai ikut tatangya ko do alania hanak kini do akamanginang uban ikut tatangya kon ano tabering jodia pitu da ale tabering madisi muse molo marhasonang aku tai marhasonang ma dohot hamu. Jika kota itu sejahtera maka kamu juga akan menjadi sejahtera. Alanido dipangido sebagai warga negara yang baik. Bagian dipasonakon hutat tahun tanggung jawab ta. Alani koringgas mahita mula-ulaon. Supaya bagaimana? Supaya kita tidak menjadi beban bangsa ini. Unang gabi beban di bangsa kita. Unang gabi beban di pamarenta. Pemerintah memang menawarkan berbagai hal untuk memudahkan kita. Tapi molo-bodo peta parduke-duke tinggal 2 tahun. Mari kita junjung keberadaan kita sebagai orang-orang beriman. Unang alagudang fasilitasi lai saya tabai diri tagabi pugo sa tiak kamanginang. Asal adong dipangido surat miskin gabi miskin kita terus. Asal madapoton, asal madapoton, asal madapoton. Upgrade dulu diri. Bisa enggak saya hidup tanpa ini? Jangan menjadi beban bangsa ini. Alan itu saya dituntut kita ringgas mula-ulaon.
Sayunang magabi beban di bangsok kita secara finansial, ala gabi akan produktif ma paling tidak memberikan sumbang saran kepada hal-hal yang bisa membangun bangsa dan negara kita. Gabi dakolat tu dirita behita mangolu, alai unga gabi kon ngolu na mapakorhon tuna humaliang hita. Odo dipangido hatani debata akadamang dok dainang. Alani dimotivasi do hita sagabe jolma na berperan memikiri masa depan ni bangsaon. Dang na ala niak kabelgana, alai paling tidak nak kaningaha maka mangina manangyakon. Ido asa unang saya diinterupsi tang yang mologadzang, tang yang pangudiano moloy tang yakko bang sorok negara, unang marungut-ungut. Alayat tong unang itang yakon negara, na saping ngadang itang yakon. Karena efek domino itu akan berjalan dari yang terdekat dulu sampai kepada yang terjauh. Langsung ini bentuk ni kepedulian. Unang hita lao mabain sumbangan tuna dodo HP nah hal yang ngetado pe ikon perlu pikiran. Nah, itu efek domina sebagai bukti bahwa bagaimana kita merespon firman Tuhan dengan mau mendoakan bangsa kita. Itu asa didok konak kadamang dok denang hujah hamadi hita ayat 5 didok songono pauli hamu makka bagas laos ingani hamu. Jala puka hamu ma akka porlak laos pangan hamu perbuena. Jadi jangan merasa menjadi penumpang di sini yang hanya sementara saja. Tapi ingatlah kita di sini ditempatkan Tuhan bukan dibuang, ditempatkan untuk menjadi bagian dari kehidupan Kota Depok, Jawa Barat ini. Pos rohatak kadamang dodainang. Saya manupak dode bata laho madongani mangrupi hita. Namang yuta mo kadamang dodainang iko sayukap do rohatta manang yakon luat tau bangso tadok pamareta ala ditugas taro nak kaningani gabe bagian na ikon terirama di bagasan ngulut tahun. Jadi molo di almanak ni HKBP tadong do topik 2 setiap hari. Adong do sisi tangyak konon hari Senin, hari Selasa, satu hari Sabtu. Bagak do disi jojor di bain. Nah ini mau mengarahkan kita kepada doa yang benar-benar menyeluruh. Dakola tangi yang tu dirita. Benar kita banyak merindukan apapun, tetapi jangan hanya berpusat kepada diri sendiri. Macam perlu dia kadamang dok dainang. Napa toluhon ikop patuduhonot tado haporseahon napolin. Menunjukkan iman yang murni. Jadi tunak kina kadamang dok dainang kondisi manang kiada tau boy do mabaik kita maparohat tadang fokus behita tu haporsiauta kehidupan yang susah yang sulit membawa hati kita bahkan iman kita akhirnya berpikir lain tentang kehidupan dan mencari kekuatan-kekuatan lain untuk memenuhinya. Termasuk manak kaningani gabedang merpak kirimon, termasuk mangulahon akan nama ralo tuhatani debata gabe inama dipikir-pikiri. Arong gozol malani parir ngoluna ujung nak ambil alternatif merdatui judi online. Aliang gonesono dang adong bejudi online ate. Pos roha. Porsea tu akka undian-undian. Sahak donot tunipion. Dan itu tersedia di sekitar kita. Segala sesuatu yang sepertinya memfasilitasi kita untuk dapat mencapai apa yang menurut kita menjadi kebutuhan kita, akhirnya kita mencarinya dengan cara jalan yang salah. Alanikon patudonot tado haporsion napolin. Iman yang murni untuk tidak jatuh kepada kejahatan, manakko, mamunu, rodiak kaulaun hajahaton namarragami. Adong musi dok ka amanginang na tertarik tuak ka aliran-aliran nang pe terkesani bana religi ujung nama dabu pikiran na taringot tusi amai teologi sukses. Adong doi suatu tu pikiran na semakin dekat dengan Tuhan maka kehidupan akan semakin baik, semakin makmur ninna. Inna isi ya tiak kamanginang. Nang adong hidup Tuhan Yesus songoni. Balik sado hidup Tuhan Yesus itu menghilangkan esensi salib. Apa di dok Tuhan Yesus? Ganup na mangihut tonau di suadahom madirina di porsan ma
silang na tua. Tang di dokon ganuk namang itu nau tenang ma. Anggo rekening nai marisi ma ganuk bulan. Sian na sopan agama dang adong di dok song. Tapi bagaimana kita merespon itu dengan benar? Adong do muse hak Kristenon na mengajarhon teologi relativisme. Nah, upat orang zo relativisme na manginang. Mungkin boy do hita. Ala ni kiadani do sebenarnya maben aboy do idang pola bohai songoni. Boy do mada buitat songoni. Ado pati pawaluhon. Ado tahe pati pawaluhon. Atau naroma bet cerdas cermak pati nama hita. Unakko manakko. Ado unakko manakko. Molo manakko berarti mabuat naso ugasan na. Sepakat do tadi si. Nah, molo adok ke peng pihak isi. Buat tado. Adong guna mangalusi mamereng balgana do. Anggo 2000 dolok Messi. Anggo 100 siang nai. Nah, ketika kita disusupi oleh relativisme ini nang pola bohai. Bui do keputusan tata buat mah. Alanak kadingani akan dituntun kita untuk membenarkan legitimasi perbuatan itu untuk mengambilnya. Parjolo ni buat mak dang adong napunai. Itu kan? Ujungnya dibuat. Paduan mulai masuk hitung-hitung. Tarhilala marsi bakso. Mulai dibenarkan. Baru tarhilala marsi pulsa. Enggak 100.000. Akan ada alasan-alasan untuk mendukung ambillah. HP nga tengok nakin. Nah sepakat do kita dapati pawaluhon unakko manakko mabuat naso isukum mamuse naihodoi. Ketika relativisme ini sudah masuk, maka kita akan membenarkan perbuatan-perbuatan yang sebenarnya sudah bertentangan dengan apa yang Tuhan kehendaki. Arung majol malau merdatu. Ai kan hatani bibelido marbisu maho songon marroha songon darapati. Omma membenar. HP dang tusino ni. Holap patong otot tunai rohanai de asabu ibana. Baik komar bisuk do ibadah. Lau memerdatui, lau malu akaulon na asing. Ima tantangatta. Alai dipanggil do hita ikopolin. Iman itu harus murni dalam merespon segala sesuatu yang sedang terjadi yang mungkin menghalangi kita untuk boleh menikmati kehidupan yang standar, sejahtera, bahkan berkelimpahan. Alanido dipaingot tita tazaha mazwak kamanginang ayat walu. Rak mahita madzaha ayat walui ya. Songonoddo hatan ni jahobas sebaot debatani Israel. Unang olo manang pangaruding aka nadi tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamuni pi aka nani ipi muna. Bahasa Indonesiana. Sungguh beginilah firman Tuhan semesta alam Allah Israel. Janganlah kamu diperdayakan oleh nabi-nabimu yang ada di tengah-tengahmu dan oleh juru-juru tenungmu. Dan janganlah kamu dengarkan mimpi-mimpi yang mereka mimpikan. Unang porsia hamu tuakai. Kita lihat sebentar kondisi umat Israel. Di dokon naking 30 tahun tahiyak kainang. Nasida disi 70 ido dungsal puna 70 tahun ni batak kumahamu. Setelah 70 tahun berakhir aku akan menemui kamu dan akan membawa kamu pulang ke Yerusalem. Alaya dong go nabi palsu madok ko 2 tahun do dang lilik kamu ison moloi dok ko 2 tahun ahmana buyulaon. Atau madang pola pinai mama 2 tahun mula nama akhirnya tidak bekerja. Hidup bandai dipakai. Ikon paturiamu jabumu ninanakikan. Ikon mangulahamu, pukahamu ladangmu. Nah tawaran-tawaran seperti ini juga yang mungkin secara tidak masuk akal bagi kita, tetapi itu adalah kebenaran. Ketika kita diperhadapkan dengan tawaran-tawaran untuk memudahkan kehidupan kita. Gabe tertai ma rohatta. Alanido ikopos rohatta tarpatu pade batado ngulu na dumenggan hobbar tu sakap na di dia pehita maringanang. Kita
harus menanamkan prinsip bahwa di mana-mana Tuhan sanggup memberkati kita. Amin. Tuh do tangannya di Batama masuk-masuk hita di Cimanggison. Tuh. Disudai nganat do mangula di Bata. Unang besaya dong bepikiran na pejek na merasa dia baikat debatai bana di nguluna alani maulna. Harus dibangun keyakinan bahwa Allah hadir di mana-mana untuk memberikan kita apa yang akan Dia kehendaki dalam hidup kita. Jadi kita harus optimis. Optimis bahwa orang yang berpengharapan dan beriman dimanapun ia tinggal, di sana Tuhan akan memberkatinya. Odo sada naikon berengot ta potensi di hitamanginang lau membangun. Unang porsia tuak kana asing. Di parsermonan dibahas do taringot tunipion. Bahado nipi nasihat debata. Dang persoalan jenis alai molo marnipi hita dimotivasi hita tuak ka ulau na denggad doh nasitong nasihat debata amai. Ketika kita bermimpi dan dia mengajari kita tentang hal-hal, mengarahkan kita untuk melakukan hal-hal yang baik dan benar, percaya itu dari Tuhan. Alai molo marnipi dohamu nipi gaor. Iko manak do hitak kadamang do deneng. Salah satu contoh. Olu memernipi borong ini adong marona tua-tua na. Idok ma ngalilik kot tong dang mula tuwo na pasugit. Ngaliling dang iberkokuren nyopung. Iko mula doho taonon. Itorporsia ibana. Hape sotu si bainon na. La marutang may ibana holan alan ini pion. Lau may ibana tuhuta marutang. Holam mamiring kuburan nyupung na api suarong manangah. Tayo madakya disakapi debata nguluton tuakka hal-hal na urang denggan. Itu tadi rancangan Allah adalah rancangan damai sejahtera. Setiap hal yang berasal dari Tuhan akan membawa kita kepada kebaikan, kepada hal-hal yang positif yang bisa membuat hidup kita semakin berkualitas. Alan ido ikut di bagasan ido hita. Di bagasak kaporsiaun Napolin. Jangan percaya kepada tawaran-tawaran dunia yang seolah-olah terdengar itu sangat sedap, tetapi justru merusak iman kita. Alan ido kadamang dok dainang na parpudi gorni minggu taima minggu rogate. Lapatanna martangiang berdoa. Minggu rogate manungguli hita tunggulu pertangyangon. Dan berdoalah sebagai bentuk dari iman percaya. Unang martangnya kita alani biar ni rohatta manang alani lomos ni rohatta. Saya mula-hula doni do akadamang do dainang. Maul do membeda hojol mamartangyang nasyak kaporsiaw do alani biarna. Tong do iba na marlopi tanga secara fisik. Tong do boy makitiri. Tong do boy tangis. Alai bohado membeda honi martangyang marrogate. Sian na saha porsiaw do alani biar. Di pertangyangan yang nungahu pasahat alidak sudi mabigi. Orang yang didasari rasa takut berdoa, dia seperti seorang yang sedang menerbangkan layang-layangnya. Diurur mabonang na usap habis itu kan. Saat tu gijang sagajang-gajang na. Alai dung habis bonang boha. Digulung muse. Dan sepertinya tidak ada orang yang memutuskan layangannya dengan sengaja kan. Dia gulung lagi. Boy do songoni hita martangi yang molo alani biar. Martangi yang mahita sa gajang-gajang nga sudi matatangyakon. Alay ta gulung muse. Dung amen tadok ma. Ay mada sobinoto on. Mang nabuhaon. Dia berdoa karena khawatir. Alay molo martangi yang do hita siak kaporseon. Setelah amin, mari izinkan Tuhan yang menyelesaikan. Mari kerjakan yang menjadi tugas kita. Biasanya tertarida don. Unang masay tapangidok kamanginang sirokat nito din anak kota ala na mabir hita dang muli dang manguli. Jangan minta itu karena takut. Amang lasso muli man nonon, lasso manguli man nonon. Tidak ada gunanya itu. Tapi berdoa dengan yakin bahwa Tuhan akan memberikan dia jodoh yang bisa menjadi temannya berbahagia. Amin. Ikut siya kaporseaw do. Unang siya biar ni roha. Asa unang humasu sa hamua manginang dung amen.
Gabi ulu suguru hama mereng udangan di zongan. Elian udangan neng muli boruna. Halah nga muli boruna iba lalap songonon. Saya songon lima terus. Gadu arok marpesta imana susah. Arok marpesta imana susah. Aladang di bagasak kaporsia dok pakiriman. Dan itu berlaku untuk semua hal. Dak kolak tu rokak ni to dunia nakon. Sudah kehidupan tahun. Sisi kehidupan non. Akhirnya kita akan berdoa menikmati keadaan kita dan kita mendoakan semua tempat kita, bangsa kita menjadi bangsa, menjadi tempat yang nyaman bagi kita. Omah harapatta kamanginang molo martangi yang di bagasak kaporsiaon. Damedo 2 tahun nanganong bemasa panakko. Aina so damedo gaberong panakko nang pula mekkel ham ngaw boto nero hamunay. Akapar jahat adong ala sodamedo dang marhasonangan atau iku martangi yang dohita marsitu tu asa dame nang 2 tahun martangi yang mahitak kadamang do dainang di bagasak ka porsiaon martangi yang ikut di bagasan hapataran di porsiaon na porsea dohita tu debata tuk huaso na patupahon ngulu na dumingga dihita ala sada do sakap ni debata di ngudut tahun ima sakap hasonangan amin. Mauliate maali Tuhan nunga huzalo hami hatabbo halitod dinami manungguli hami asasian nasaha porseaon pakirimon pos niroha martangi yang mamuji ho dohot mangidok kanarikot di bagasang ngulu nami atong pos doroha nami sai papata romo holong niroham di ngulu nami ganup marsada-sada keluarga huria nang luak namion nang bangso namion aituk do tangamu palumehod di hami akalas niroha di bagasang ngulu nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Ta'ahu mahatani tuhata maridde mahita sia buku de nomor 814 laus ditik maridde mahita pasato pilih apa duahon.
tangiakon mapiliata. Hali debata amanamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongan songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangudjunan, balua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen.